A daolenn da daolenn em gavas er sal en-dro. Àr ur speurenn en doe peget fotoioù yaouankiz tinerañ. Farsus e kave Anna gwelet ur paotrig bihan pikañ panez lan he zremm. É c'hoari get e dud. É c'hoari get tud n'anavez ket hi tamm ha krenn. Lakaat a ras he dorn àr ur pallenn-leur lakaet àr ur vañgouer. Flour oa dindan he bizied. Ha heuliañ a rae ur linennoù melen betek ma skoas he biz doc'h ur skeudenn. Brian, azezet dirak ur mor, ur plac'h etaltoñ. Koant ha yaouank o-daou, e vrec'h àr e skoaz, karantezus. Kemer a ras ur skeudenn èl a pe vez petit vagañ gwarizi doc'h ur plac'h-sen, hag a-dreñv e lennas. Blev mat. Leusket-me trankil, me ho kar. Ho c'hwec'h vihan. Ur wech oac'h ne gomprenas ket perak e oa treuzet he spered gant soñjoù n'o doa ket da vout. Tapennoù a warizi a zoure tanav warnezhi, a bep eil. El a pe vent peut he c'henel enni, drezi. Adlakaat a ras ur skeudenn en he lec'h ha derc'hel a ras da sellet. Àr un daolenn houarn kizellet en doa leusket lizheroù hag un deizioù kent. Fakturennoù tredan hag ur gartenn-bost. Kemer a ras ur gartenn ha ne oa ket kroget da lenn ma santas un dorn àr he skoaz. Sailhañ a ras un tammig en ur huchal. Brian, c'hoant 'm eus bet. Troiñ a ras he fenn ha n'eo ket dorn Brian a sterdas kreñv he brec'h dev. Fri-furch oc'h Anna a lâras ur vouezh vout ha gwisket oc'h skañv. Diskouez un tamm. Sevel a ras Anna met strobotañ a ras. Stokañ a ras he gar doc'h troad ur lamp ha ne gavas netra da herzel anezhi ha gwell àr ur leur. Kredañ a ras semplañ un herrad a-raok digor en-dro he daoulagad. An destenn-se zo a-bouez en istoer, en istoer ur romant, p'en deus gwir en em gav anzun un harozez get un den, ur c'hembread, hag ur plac'h-sen zo ur plac'h get santimantoù tud yaouank, plijet get an dud dre vras, ha ma fin wella penaos n'eus ket ken aes ur vuhez, hag i welay àr-lerc'h da heul get an istoer penaos ur vuhez aveiti vo diaes bras da verenn hag a vo sikouret a vo get gwir vignoned, met sterdet eo-hi gober ur seurt disparti etre an dud hag a zo mignoned e gwirionez ha tud hag a zo e klar profitañ hag yaouankiz anezhi hag neuze ouiet ket mui e-men en em gav get an den-sen, get gwirionez get daou gembread hag àr-lerc'h neuze rankei mont pelloc'h àr un hent hag eu en ibuhe evit gellet un tamm evit en em gavet en-dro. Bon, a-bar ur romant eus o bochat traoù èl-sen a dremena hag ur lodenn-sen zo ur lodenn ma peus c'hoant zo ur ar liamm etre ur perv barok, un taolennañ ibu e-raok hag ur perv war-lerc'h. Bet 'm eus bet skrivet bochat danevelloù barok. Ur romant-ma zo un dra bennak a-bouez aveit peogwir eo disoc'h o labour hir hag en deus plijet ur bochat hag peurchañs blijeit an dud, dre se vo gellet àr-lerc'h. Met penaos kement a ma karet, kement a labour, kement a distel o baraer a peur a bara hag e vez koutant d'ur per ur ra, me zo me koutant d'ur per meus gwraet. Chen meit aveit àr-lerc'h vo gellet ma plijad an dud, met setu perak me chouezet o an dra-sen hag marsen eo evit lâret penaos te klaskañ eo chañj ma stumm da skriv. Jo 'm eus skrivet ur bochat traoù un tamm du, teñval, trist eo. Hina zo nebeutoc'h trist, karantez zo bac'h, santimantoù etre an dud, klask 'm eus labourat àr an traoù-sen aveit roiñ o sell arall d'ur peurskrivañ d'an dud. E penn-kentañ tout oe o brouenn a stourm marsen, skriviñ brezhoneg oa aveit un dra bennak a-bouez bras, hag ivez dreist d'ur per soñjenn e teue ur skritur pa oan yaouank, bourrañ ren i lenn d'ur pagnol, i lenn d'ur a bep sort traoù veze kaset tagn pe rediet goursadaou er skol de lenn, hag kaven an traoù-sen chen boemus, oe chomet ba ma fenn o an huñvre kentoc'h eit an c'hoant peogwir ouien oan ket koupabl, kreden oan ket koupabl, ur sort huñvre gellout skriv traoù pas ken ker marse met skriv traoù da nebeutañ. Hag àr-lerc'h eo deuet ur garantez aveit ur brezhoneg ba ma buhez. Hag neuzen me soñjet ba perek pa liamagn an daou un c'hoant de skriv ur stourm hag ur yer neuzen hag am eus kroget de skriv er bliav 2000 ha neuzen chetu ur wer lañset ur wer krog de labourat men jure stert ur sort nem lakaat de skriv ha neuzen bout koutan ur per zo net net tri nem lakaat de skriv met bout koutan get ur per skriver an drasen zo peut stert bras avedain neuzen ur wer lañset ba skriv d'an evelao an nesan marsen avedain ata hag ar l'air neuzen o ba mont d'or an traoù diesoc'h diaes a skriv roman d'ar plema neuzen chetu gauche de berek meus kroget de skriv. Chever an mod de skrivañ ne skrivañ tcheut ne met tcheut amplijadur i skrivur leuer hag ne vet tcheut gouiet a ven ta penaost peotramant ur skrivanier pe an istoer ma karet neuzen plije bras on ilan le yaou Goulran Kervella i welet per Broléon plije bras on ilan le yaou Yann Gerven i kas chedenao Kresbrer hag seul pe Yann Biger e Brovigouden hag aveidagn per chance vo plije d'un dut i welet ur skritur zo peur unvan ur djeriao peotramant an troiao lar peotramant ur mod de skriv el a bout jelet el brezhoneg ur vo pourlot pe bro-jenet neuzen aveidagn me e a bouez bras e ne vern peseurt yer qu'avant plijadur i lan peotramant djeriao pe stumao i ton hag ondan hag hag ur vro. Chetu.